Ma bi xêr, şarê ma, ma bi xêr, reyambazên, ma bi xêr, reyna zî zaf silam. Reyna zî merheba. Şima senîn ê, rind ê, weş ê, silamet ê? Şima ma persên, ma pers kên se ma rind ê, hewl ê, weş ê, silamet ê, kar û xebatê şarê xwu de xwu ver danê. Embazên, mi hes kerd ewro yo program ronêrê, ni zono şîrin, zonê mayê xwu de, zonê ma o delal, şîrin ko vera vînbeyîşê şeno, nî zonê de program ronê qise bikirê. Şima kam biwazê zonê zazakî qise bikirê, kom biwazê heqeten kî samîmî têna bi zazakî. Çimkî çinê ra têna bi zazakî, eger kî ma ey kî dehwa zonê zazakî kenê, ma ey verco her çî zazakî qise mekerê, xebatê xwu bi zonê xwu mekerê, nuştê xwu bi zonê xwu mekerê, wendişê xwu bi zonê xwu mekerê, ma nêşenê vajê kî şarê bînan zonê ma wertê xwu de helnênê, zonê ma helyeno, UNESCO ona rapor dawo, filan kes ona nusneno, bêban kes ona nusneno. Enê pîyer qal daliqde monenê, astrakta monenê, cor de monenê, veng şênê, veng monenê û wextê ma zî, emrê ma zî yeno vera qeydeyîş şeno. No zono kî ma qise kenê, ma dima kesêko qise bikiro çin o. Gorê mi sîyasetê ma zî, senetê ma zî, pêro xebatê ma zî, eger kî bi zonê ma binase, qîmetê xwu esto, qedrê xwu esto. Eger kî bi zonê ma nêbeno se, têna vaceyîşo, vatişo veng o. Ez eşkera vacirê. Ez xwu bi mesela zazon de çi sîyaset, çi senet, çi huner, çi xebat bena bib, eger kî tede hende yo pindik zazakî çina se, çi faydê xwu zî çin o. Hes kên namê xwu bikir Temo, hes kên namê xwu bikir Qemo, hes kênê xwu ra vajî ez Zaza ya, lacê Zaza ya. Zazan a. Ez çêney Zazon a, ez veyvê Zazon a, ez cênîyê Zazon a, ma Zazayê çi vanê vacirê, eger kî zonê to helya, zonê to nimendo se çi qedr û qîmetê xwu, ercê xwu zî çin o. No semeda elwazên, embazên, ez vînena. Ma şo rojî kar kenê. Ma vînenê kî însanê ma zaf tayn, ma vaj hendê omarê engiştanê ma, destanê ma kesî estê dawa zonê xwu kenê, a qise kenê, qiseyê wişk û tirş jobînon ra zî vanê, miletê bînan ra zî qisan vanê, xwu ra zî qisanê tirşan danê vatiş, ama to vînenê yo pêkar id ca nîgênê, endamê jo pêkarî nîyê, endamê jo partî nîyê, xebatê yo partî di ca nîgênê, xebatê yo pêkarî di ca nîgênê, zonê xwu qise nikenê, zonê xwu de ninusênê, zonê xwu de niwonênê. Kitabê ke zonê eynon de vecîyawo, ey kitabanî nîgênê, pere nidonê, nêwonenê. Dawa tu çi ya? Mesela tu çi ya? Tu wazenê têna fors bikirê, tu wazenê têna namê xwu yo dem û kir de, kilm de têna vacê kî falan kes ana fikirîyeno, ana qise keno, ana vano, wazeno no kar bike, têna ine se qesûrê ci man. Qesûrê ci mane, to xwu bi mehneyêkî wa her kesî ma fam bikiro, Zonê şar qise kenê, zonê şar musenê, danê musneyîş û ona ke emrê xo delal zî veng û vart romenê. Jo kamera me, embazên alwazê, ez şima ra têne jo çî rica kena. Ma eynî wextê xo de kar û xebatê şarê Zazonê sîyasetî de zî wezîfedar ê. Programê ma gereka jo dîsîplînê xo bibo. Ma tîya nasnameyê xo kes ra qise û vate nêkên. No destûrî zî nêdanê. Eger şima kamê kamera şawenê, ez şima zafê cîyan nas nêkena. Şima yenê tîya de kilam, newz ki şîîr, newz ki hîkayet, vistonekê Zazakî wanenê, vanê se, Zazakî qise kenê se, bêrêne sero û çimanê mi ser. Eger şima bêrê tîya, ma Zaza yê, ma Tirk nîyê, ma Kurd nîyê, ma Ereb nîyê, têna inî qiseyan ser vindirê se, ez şima ra raştî vacî, mehdê mi bîyo tirş nî qalon ra, ez zaf qîmet ci nêdana. Yo kamera esta, ez ê biwanê kam o embaz. Hak arkadaş, ma bonê ci, embaz. Zazakî nêzonê se mecor embaz. Merhaba. Merhaba. Ti xeyr ame. Xeyr mîyan de, ti senîn? Hol şikir, qey Humaya, tu senîn ê embaz? Wellahî ez hol a, şima senîn, dunê şima senîn? Ew vîyereno, ti vînenê, rind o. Çi ma dest ra yeno, ma kar û xebat dê bira. Ti komca ra kamera erşawita, çare yê? Ez Bîngol ra wa. Ti Çolîg ra yê? E. Zaro çima mi ser. Ti inka Çolîg id nişenî ro? Ne, ez Îstanbul de. Ti Îstanbul de. Çi kar ken bira? İnşaat. Er, ti înşaat id xeftîyen. Yanî banon virazenî. E. E, qewet bo. Şima rewnayê Îstanbul de? 35 ser. Way maşallah. Sêr tu 25in asenî. Vengê tu çi yo, genc o? Ez genc a, e. E, yanî demek tu uca amê dinya? Ne, wela ez îtî nême dinya. Ez 53 serrî wa. Way maşallah, maşallah. Humay saet weş, emru derg bidir embaz. Eyvallah, Allah razı olsun. Raşta eger ki tu Îstanbul de bamêne dinya, tu zonê ma ona zelal û weş û rind qise nêkerdên, raşt vanê. Laka zerrê dew di yên dinya qisey nîkên, ew sebeb? E, wulay ê zî vana ya, mi va, ma gireka ey ki xo ra vanê ma ciya milet a. Nasnameyê ma ciya wo, vatê ma ciya yê. Reqamê ki ma wonenê ciya yê. Gramerê zonê ma ciya wo. Kokê ma ciya wo. Coğrafya ma ciya ya, ma wazenê ki ini ciyabeyîşê ma dewam biko, sifte gereka kar û xizmetê zonê xo bikiro. Şeno camî, camî di waz dono se bi zonê xo bi waz bido. Cem keno se bi zonê xo bikiro. Govend keno bi zonê xo bikiro. Kitab, kitabê ki nusîyayê, nusneyê gramer ser, îlmî kitab estê, xebat esta, hîkayet nusîyayê, vistonek, sonikî nusîyayê, romanî nusîyayê zonê ma de, gereka inî xizmetan de war vejîro, bigîro, pazarê ci virazîyo. Nê, pazar nêbo se nêbeno. Pazar ti vin virazîya? Hew ma dest o, eger kî ma înat bikirê. Ti dî von Zaza înatê xo zaf zixm o. Eger kî ma înat bikirê, ma vacê kî en kêm, tey ma ra hende ku dînî xo, dînayetê xo, ma vaj, îlmî yan zî ku îbadetê dînayetê wihar vijeno, qendê ey, hendê ey xizmetê zonê xo zî bikiro se, pazar virazîyeno. To profîl mi wenîye ci çita? Profîlê tu? Ti vûn ci çita, ti vûnên çita tu dir vînên? Ez jo ereba sîya vînena. Ti vûn plaqeyê? Plaqa tiya ra nasina bira. Sadece Zaza. Ey wellay, ey wellay. Embaz, zaf yo çîyo muhîm o. Yanî çi nasnameyê xo rê wayar vejî zaf çîyo rind o. Ama têne nuştiş peynî kamyon de, peynî otobus de, vernî de, înî pîyere muhîm ê. Ama îtya nîya, ha. Profîl xo de Zaza binusê, inê zî muhîm o, ama gerek ma qise bikir zona xo. Ama sexta nîwa, heqîqî plaqa wa, ha, Amerîka oberciliq ken laj min. Heyran Allah yir. Laj tu çond serr o? 30. Maşallah, maşallah, maşallah. Allah tu rê ver. Zewjîyo nîyo? Emser veyvî ma kên înşallah. Înşallah. E, pekî bira, ehend qisekerdiş bes o. Ti ma rê yo kilam vac, yo sonik vac, yo hîkayet vac, vistoneki vac, ti çî zonê? Ne, ez kilam nêzana. Sadece mi va selam bid şima, o kadar. Aleyküm selam, selam tu ser çiman. Embazê cêr de, şima kî wazenî kî zonê ma bicîyo, ey kî Zazakî zone, kilamik zon, yaz kî şîrikî zone, hîkayetî zone ke şima eşkên bêrê cor, pîya embazê ma pîya qise bikirê. Wela embazê ke cêr pîyer vin ba Zazê Kurdo. Ê Zaza êdî Zazon û Zazayê Kurdan û Tirkan nêbeno. Ey embaz wa vacirê. Heta nikey, keso ku ma vacî kî pêkar, dernek, siyaset, cemat, namê Zazona ro nênaw. Embazê aw xidê vanê, çunkî xo zobna xetan de, zobna pêkaran de, zobna partîyan de nas kerdo. Ka kam ders bido tu, ti dersê ey gênê. Malay tu kom o se, ti, ma vajî çi yê, ti telebeyê ey yê. No semeda ez zaf xerîb nivînina. Ama yo merdim nîyo Zaza o, nîyo Tirk o, nîyo Kurd o. Yanî ez Zaza ya, Tirk a, ez Zaza ya, Kurd a, ez Zaza ya, Ereb a, çî weterî çîn o yanî. Mi zî ay ra nomê xo, profîl nomê xo mi nuşt, heqîqî Zaza. Başka çi? Namê heqîqî, cê heqîqî çi binus, zanê? Zaza û xas, heqîqî, Zazakî, gramerê Zazakî xasî ya. Yanî Zaza û xas a vacîyas. Eke yî vin ma Zazê Kurdun ya, ez eke Zaza xas binus, yî fom nikên. Ne, fom nikên, ey fom nikên wa fom bikirê. Eyn zafê yin mesela, embaz xo ra çî vacirê? Zafê yin verco nizonên vajê roj baş, şew baş, dem baş. Inî pîyer Zazakî nîyê. Ama enke vanê, şaro bîn da vatiş, da vatiş. Enke inî qisan kenê, vanê ina ma anik Zazakî qise kenê. Ke xasê, yanî orîjînal Zazakî ya. Zaza û xas. Ya da xas Zaza. Ama ay bilinçli na degiş kên, yanî Zazu kên Kurmonc. Ay kelime kullanmış kên ki bun Zaza ez îne. Ti ereşkên herinde bilinçli vajî zaneyê, zaneyê. Yanî Zazaca'da bilinçlinin karşılığı zaneyê. Zanayê ra vun yanî. Aynen, zonayê ra vonê, in vajî, raşt o. Şew baş, yanî vun Zazê ez en qede xivêrdun ha. Ya ke miletperestî cuwa ver çinê bi dinya de. Yanî çi împaratorêk bî, sêr namê mileton nêb, sêr namê şexson û kîyan, yanî aîle, nênê ro. Fransizan şoreşgerê kedre de dima jo milet, çiyê kulturê nîyaro, iniz proje o yanî, îlmî nîyo ha. Yanî ulusalcılık ilmi değildir, projedir. Goro nî proje, mesela ma vajî kî Zazayî xurt bî se, vajî kî Kurdî zî Zazayî, Tirkî zî Zazayî, Erebî zî Zazayî, ina bina hanî vanê ulusalcılık, yanî proje. Ama xas, çi xasey ra vajê se, miletbîyayîş cîya yo, nasname û îlmî ya. Yanî ma vajî kî çond hezar serr yo kultur xo esto, roniştiş o, wiriştişê ci esto, yeqîn, yanî ol, hanî vanê ya, bawerîyê ci esta, kilamê ci estê, folklorê ci esta, werdişê ci esto. Ma vacê ki hanî kultur de şeklê ti va zî înşaatçî ya, yanî banon virazenê. Ban viraştişê ci cîya yê. Fam kerd? Inî pîyer yo kultur o. Inî zî bi hezaron ser ancax yeno pêser. Yanî yew ray yew ser nêbeno. Mesela ma vaj ki tu eşkenî dînê xwu bibedilnî. Yanî dînê xwu bibedilnî. Ama tu nêşkenî ma vacê ki nasnameyê xwu bibedilnî. Eger tu Zazay bî, ti qe yo çekû Zazakî mezonî zî, ti Zazay se tu Zazay. Ti nêşkên xwu bikî Tirk, xwu bikî Alman, xwu bikî Kurd, xwu bikî Ereb. Ti zonê xwu zî vîn kî tu Zazay. Yanî belkî tu zonê xwu kenî vîn, ama ti Zaza monenî wişka wişk. Wala ma Zaze yeke pê zorekî vûn şima Kurd, mi va şima vaj ma Kurd, şima bêr ma resmî Kurd kîz, ma oncî îstîfa kên, ma yên bên Zaza. Embaz, inî yo wexto newo, inî pîyerî vîyerênî ra. Yanî mesela ez xwu, ê zî emrê mi ro tu sey yo bînon o. Yanî ma ê zî kota 53 serre ya. Verco ma xwu Kurd zonenê, ez xwu ser vacêrê. Ma xwu Kurd zanenê, ma meselê Kurdon ser zaf xebitîyay. Ma Kurdon ra vatên ma Kurd î, vatên nê ez tornê Osmanlî ya. Teyn vatên elhemdulillah ez têna musulman a, Kurdê mirdê çi ya, ina dinya, dinya veng a, ewro ma estî, meştê seway çinî yê. Ona qal û qise kerdin. Bajê ey pîyerî bî Kurd yanî. Ti zon çi ra? Milet xebat kerd, amey pêser, zaf renc da, zaf bedelî dey, kotê hepson, vecîyay koyon, koçber bîyê, rapikî werdê, şîrpikî werdê, ço werdê, aw werd, çîyo ku zaf zehmet ra vîyertê ra, peynî nasnameyê xo r wahar vicê. Ama dade yen doğru nîyo. Xo înkar kerdên, cuwa pê, xo înkar kerdên, cuwa pê wahar nasnameyê xo vijê. Ma Zazayî zî aw qedî, hema siftîyin o yanî. Siftîyin o, binê xerîb yeno însano, ma ra zor yeno. Cade yin doğru nîyo, înşallah Zazayî cade yin tercîh nîkên. Înşallah, cade, gerek cadê çi sifte raşt bo, çi çine wazeno gerek zelal bo. Cade yin doğru nîyo. Zazê gerek kesinlikle qarşî dewletê xo nîyo. Aynen, raşt vanê. Aha. Peki, embazê cêr ço kes çin o, va bêro ma rê yo kelam, yo şîr, yo deyrî vacê, embazê? Ez şî wa yo biyo, hadi xatir tu. Meşo, meşo, ti qey şên, wext tu esto se vindire. Ha, tamam, venîyo wa bî ma rê vaj. Nê, nê, yanî kam çand kes yenê wa bêrê, yanî bêrê cor. Tamam, tamam. Karê to şiyo, yanî karê to çin o se, vindir, embaz çond bêrê cor, ehend beno rind. Ez ney ra tipîya rey rey mecal û wext mi bibi se, ez teyna, ama teyna Zazakî program nona ro. Ena vengaveng Zazakî nêbena. Vengaveng ez Zaza ya nêbeno. Ti Zazay se, ti gereka xebatê Zazon de samîmî bî, durist bî. Zon xo qise bikirê, zon xo binusirê, biwonirê. Eger binê zehmetê xo esta, qisûr ci monê. Karo bê zehmet û bê ked û bê emeg iz nêbeno. Ti ewro mesela şênê înşaat hetanê şand xeftîyênê, qeza zî esta, bela zî esto, birîndarê zî esta, darbijînê zî esta, varîcî zî esto, vorî zî esta, pûkî zî esto, xezebî zî esto, ama ti mecbur şênî kar, nê? E. Çîyo bê zehmet esto? Nê. Çîyo bê zehmet çin o se, wa kes qisûr ci mono. Vac ez Zazakî nêzana, ez qise bikirê tirkî wa her kes fam bikiro. Xo r vajê ez tirk a, yanî çi, yanî ti xo çi xapînenî yanî? Kam xapînenî? Sîyaset id mecbur, resmî ma tey cêyan de qisey kenê ki însanê bîn iz ma fam bikirê. Ma no welat de tabî ki ine zono ko resmî yo, fermî yo. Ma ine zon tabî ki mecbur qise kenê. Ine cîya yo çî yo. Ama ma kar û xebatê xwu, kombeyîşê xwu, pîya qisekerdişê xwu, embazê ki cêr de, cor de, zafê ci Zazayê ma rind zonî. Ma enî zon qise mekir. Çermugij senî fam bikiro Çolîgij vatê ey. Çolîgij senî Dersimcîyan fam bikiro. Dersimcî, Dersimij senî beno kî Çermugcî fam bikiro. Gerek qise bikir kî fam bibo da. Qise mekirî fam nêbo. Ma pîyorin fam kên, ay Dersim binêk zor a. Zor nîya. Ti zanê, zor ew ku ma niceribnînî, hani ceribneyîş, o da Arapça kökenden geliyor da, yani deneme, o da Türkçe. Ma niceribnînî kî hewl nidon kî ma qise bikir kî ma yo bîn fam bikir. Mesela ka jo Dêrsimij bêro cuar, belkî tu pêro çekuyonê ey fam mekir, ama zaf ra, zaf ra tên tu fam kenî bira. Zaf. Ti ew fam nêkenî, meştê honcî benê to rê program. Meştê, sibay, bîr, bînter, aşma bîn, aşma bîn, serra bîn, fam kenî. Pêro zan ona nî. Tirkîya ke ma qise kenî, Tirkîyê Îstanbul nîya. Hema zî 100 serra ma vaj Konya cîya qise kena Tirkî, Xarpêt cîya qise kenî, Diyarbekir cîya qise kenî. Ama tu wextonê şênî mekteb, mecbur her kes Tirkîya Îstanbul ser waneno. Nîyo? Doğru wa. Tu kom ca ra yî? Ez? E. Hêtê kalîk, yani pîyê pîyê xo ma Çolîg ra yî. Çolîg? Hêtê ma xo, xalanê xo, sulale xo pêro bîn, ma Xarpêt ra yî. Ha, Xarpêt. Yani ez Depi re, Depi namê xo Zazakî ma vonê Depe, Tirkî vanê Qereqoçan. Ez Qereqoçanij o. Qereqoçan ma ra nezd. Çolîg ra nizdî, zaten sinir o. Sêr xet o yani. Sêr xet. E. Pekî, embazê cêr, bêrên cor, şima Zazakî rind qise nikên se metersên, heyecanê mekerên yani. Bêrên cor, wa jo Dêrsimij bêro cor, jo Çermugij bêro cor, jo Sîverekij bêro cor, yo Diyarbekirij bêro cor. Ma yo bînon de pîya vatê xo vajîr. Qise bikir kî ma bes ki bişê yo bîn fam bike. Belê, şima rê yo kilam vajîrê. Ez dest pê bike heyecanê şima vêro ra. Tamam, vaj. Çêneka ma ya, rindeka ma ya, kêneka ma ya, rindeka ma ya, yew may pîra ya, kênek Zaza ya. Ahin aza ya, weştî cîran Zaza ya. Yew may pîra ya, kênek Zaza ya. Ay ahin aza ya, weştî cîran Zaza ya. Vilê wisara, gilê sêrdara, varij varuna, rindê sarcona. Vilê wisara, gilê sêrdara, varij varuna, oy rindê sarcona. Yew may pîra ya, kênek Zaza ya. Ay ahin aza ya, weştînî cîran Zaza ya. Jew may pîra ya, kênek Zaza ya. Ay ahin aza ya, weştî cîran Zaza ya. Sê tîjê roja ya zerrê min a, sê aşm zaf rind a, a çiman min a. Sê tîjê roja ya zerrê min a, zê aşm zaf rind a, hoy ya çiman min a. Yew may pîra ya, kênek Zaza ya. Ahin aza ya, waştî cîran Zaza ya. Jew may pîra ya, kênek Zaza ya. Ahin aza ya, waştî cîran Zaza ya. Yo embaz kamera erşawit, kam o se kamera xo newi ra berşo embaz. Ez to geno cor. Ti Zazakî zonê qise bikirê se, kilam vacê se, şîr biwanê se, kamera xo newi ra berşo. Ina kilam, kilam muzîk û kilam vate, naqarat pêro êdê min a embaz, aîdê min a. Nîyo, uca çik nuşt, ho kufir keno, kom? Can, can. Çita nuşto, ti fom kên? Nêzana, ez zaf mîm iz nivînena. Yanî kam kufir keno, xur keno. Nê mi nidî yanî. Mi tam fom nêke ama herhalde kufir ken. Embaz, komo kufir keno, xur keno. Ez çî wet aneyî nas nêkeno. Ey mexsûs în kenê kî ma zî qalê xirab tirş vacirê. Lazim nîyo. Elazığlı yo ho to ra soru persen, von ti Antalya d mend çi? Antalya d menda, 22 serr menda. Hema zî adres mi Antalya do. Belê, kamera yîna tipya şina. Kamera kam o? Newi ra ame. Ez profîl ra nêsirasnen ama ez geno cor. Zazakî zano se beno meyman çimanê se. Merhaba embaz. Merhaba başkanım, senîn? Hol şikir, qey maya, senîn ê, rind ê? Allah razî, teşekkür kan. Şoyê şima pîyono xêr ib. Ê, wellahî şoyê to zî xêr ome. Xêr ame, çima ser. Teşekkür kan, teşekkür kan. Veng to weş a, maşallah başkanım. Heyn alêt pê. Deza ti komca ra? Embaz ti ça ra, ti komca ra benê torê ma? Başkanım, ez Çolîgij o. Ez Çolîg ra, çiman mi ser. Ma tanışmış ben ama xo tanıtmış nîkeno. Ha. Kom be. Ti mi zaf hol sirasnê. Zaf rind o, zaf rind o. Eger tu sirasnena se dêmbag ma pîya daw gureto, werdo, şimito. Vallahi, ma no vano şimisa ma ina zaf hol tanışmış bên başkanım. Ben xo tanışmış. Ma pîya het ame ama ma Osman başkanım. Ez Osman. Almanya, Hannover. Osman, Hannover. Çiman mi serê. Ap Zazan esla ke Osman. Osman bira, ha, tamam, tamam Osman, ti xêr amey. Xêr min de başkanım, senîn? Rind a, ti eşkên vaj SRT, SRT, Zazakî SRT, başkanım. Çinê? SRT. Hey. Yanî ma Zazakî qise kên ya, ma ey Zazakî vajir. Ti eşkên vaj SRT, ti eşkên vaj, têne vaj Elî. Sinî zerrê tu ra yena o qid vaj. Osman, sinî nê? Başkanım, wele zêr mi ra başkanım vîyaron. Allah est. Tamam, Zazakî de. Yanî veraver, yanî karşılık veraver. Başkan SRT o. Ey, SRT o, he? Ne, SRT. SRT ma. SRT, SRT ma. Sermiyon, sermiyon nîyo? Sermon, aslında sermon, wextê, ma vaj kî verînon ma de hela qesîdê wendêne. Sêr Şêx Seîd, Sêd Reza, însanê ma yê kî mesela, Zazayê ma vanê kî mîyonîn, yanî merkez. O Zazayê veroj, güney. Înî zafê ci qesîdonê vonê sermonê ma, sermonserê ma, filan kes o. Înî qesîdê înî dêrî estê. Ama gramerê de, ma vajê kî standartê de însanê ma yê roşnaberê estê ya, sey îranolog ma, Yaşar Aratemur, şima nas kenî nêzona. Sey Mesut Asmîn Keskin, zonşinasê ma, sey Zülfü Selcan, zonşinasên ma, înî kî îlimî zon kenî ya. Înî von SRT. SRT yanî başkan. SRT başkan demek. Bu ma nêzonitên wellahî. Ma o semed ez Zazakî program akeno ki ma tey vatonê nizonê ma bizon. Aynen o tura, öyle doğru. Allah şima pêro ra razî başkanım. Allah tura razî. Osman, ti sinîn ê, sobna karê tu sinîn o? Wele selametîya başkanım, şikir ma yanî, îna şor so çok şükür. Ma xeftên, ma îdare dünya başkanım, ma sek. Zaf rind o. Çi Apo Abdullah vînenê? La ez vizêr ma pîya, vizêrî perê ma pîya wele. Aw se keno, keyfî hol o înşallah. Wele se cina wele wele, o hol çok şükür. Maşallah. Maşallah, maşallah. Maşallah, maşallah. Maşallah. Tebrik keno, Allah öz, o konu Allah öz. Aleyküm selam, Tavil Baran, xeyr ome. Aynen, aynen. Peki, nasıl başkanım? Ol ver inşallah. Osman. Ney xalım? Ma rê yo sonik, yo çeku, yo vistonek, yo çî vajir. Kelam vaj, kelam. Kêrune vaj. Yo kelam vajir, yanî tu ya senî başkanım, veng mi weş nîyo. Bence pîyor remên, ma nişkên yine biyar yo ca. Ewle tu rê vajirê, yanî kam Zazakî ra remeno wa biremo. Yanî ma ço, ma va se, da yot pir vaj başkan, ya wele yo, veng mi weş nîb se, yot pir, semet pe yo vuno timir bine. Eyvallah, eyvallah, Huma razî. Tay yanî, ena zaf nêna tay, ina. Yo çeku biz vacir, yo çeku biz vacir. Ina kêna kunca ra wa, ser û çimo ser Humeya. Kênê kuma kunca ra wa, zerrê Osman cir helya wo. Wele başkanım, endek mir bes. Heyran Allah Osman'ım, heyran Allah Osman'ım. Eyvallah Osman, heyran Allah tu. Allah şima razî. Peki kar de no kîye de? Ya wele ez a çi, ez a vêr dikun aped, yo îş mi höst, ez a pawe yo ten, yo termîn mi höst gerçî. Ez a pawe miyarek mi dî şima canlı yayın ke mi veda yo sulum bid şima. Canlı yayın nîyo, ganî program, programo ganî. Mi dî şima program, va yo sulum bid şima. Yoz ma eşkenî vajî bernamo ganî, programo ganî. Ganî. Yanî canlı. Mi dî şima bernamo ganî, mi va yo sulum alê bi şima. Ama canlı zî Zazakî wa, canlı esto canlı. Hani Türkçe biz hani diyoruz ya canlı. Yani can ra yeno. Zaza da canlı yo. Cumhur. Aynen, aynen. Ama ganî daha orijinal. Ganî, gonî. Gonî. Gonî? Gonî, ha, gonî, canî, gonî, ey. Yardım gonî. Gonî nîyo şu. Giyone, giyone, yanî Bîngolij vin giyone. Bîngolij vin giyone. Gone. Aynen, aynen. Tamam başkanım. Zaza û Zazakî, xoca û ercîye zonşinas ma, Zaza û Zazakî von bernameyê şima ganî hewl vîyero înşallah. Eyvallah. Hol vîyereno xoca. Xeyr amê. Ambaz Osman, tu eşkê cor vindê, cor vindêne yanî, yo xerabê çin a, şima rê kilam iz vano, yanî derd mekirê. Yo termîn mi öz başkanım, termîn xu vîn, bej hine kueno ci înşallah. Tamam. Tamam. Ez a vijen, yo istek şima, arzu şima öz başkanım. Nê, tu ey ver dikon ap de se, apir zaf silom bikir. Aleyküm selam, sero çimû ser başkanım. Şê şima xêr. Miqat xu bên, emanet talib bên başkanım. Ma görüşmüş bên înşallah. Ma yo bîn vînên înşallah. Görüşmüş Tirkî. Ma yo bîn vînên înşallah. Xêr Allah, ma yo bîn vînên înşallah. Xêr Allah. Her çi xêr. Eyvallah. Şima rê miser. Allah rahat bid. Eyvallah, xêr selamet. Teşekkür ken, Allah razî. Eyvallah, eyvallah. Ambazê sobna, pekî, ambazo delal, Îstanbul ra. De vajî tu herê kêna, tu sekena, çareya, komcareya, tu nizan vajê, nê? Nê, ez kelama nêvana. Qet nivon yanî? Nê. Ti çira nêşênî veyvon? O, ez şêne serguvendî de. Ti serguvendî se, merhaba ko serguvendî nîyo rind reqis ken, guvend keno, nîyo kilaman zono. O. War verda. Abo tira Ozan Geylan o te, Ozan Geylan Çolîg ma, Çolîg ra hêt kalikê mi ra dezey ma o zî. De Geylan biyerê te Geylan, Geylan mi şinasnen. Geylan mar kilamon Zazakî vono se bêro cuar. Kurmancî, kilam Kurmancî zî vono se wa bêro cuar, Tirkî zî vono wa bêro cuar. Nê, nê, Gêlan Zazakî hol vono. Yanî kilam ma eşkên pêro, inî program kilamanê zonon bînon iz vaj. Komo heta las Gêlan, Gêlan wa bîyo miz bera von. Eyvallah. Gêlan yo istek wa berd wa bîyo. Îstekî zî waştiş a. Wa waştişê xwu berzo, wa biwazo yanî. Îstek, waştiş. Wa biwazo bêro cuar. Heta o çax ez yo kelamê hêtî fekî Dêrsim ra şima rê vajirê, embazo bêro cuar se wa bêro cuar. Çêna Dêrsim çi mûrê çavan, tew tew ez to rê heyran. Dîna to da ez çerixîna, tew tew ez to rê qurban. Ti ke sona aşmî bermina, tew tew ez to rê heyran. Tîj akina roştî nêdana, tew tew ez to rê qurban. Çêna Dêsim çi mûrê çaxan, tew tew ez to rê heyran. Zazakî de to rê dêndar a, tew tew ez to rê qurban. Ti ke sona jêlê bermina jêlê, tew tew ez to rê heyran. Duzgin sono sir beno nêno, tew tew ez to rê heyran. Tu fam kerdî inî çekuyê, mesela ina kilam, ina şîr, hêtî zime, hani kuzey. Zime yani kuzey. Zazay ma yê zime Dêrsim. Kom yo bajar ma hê, kom yo bajar ma hê zime de? Zime mesela komca o, coğrafya ma de Dêrsim a, Erzirgan a, yo hêtî Çolîg a wet o, hêtî Erzurum o, hêtî Sêwas o, itya ra ma vonî zime, kuzey a. Coğrafya ma de ha. Yanî mesela ma vaj erdê Zazana de, itya zime o. Merkez miyonîn yanî Çolîg, Pali, Xarpêt, Malatya, yo kiştê Diyarbek. Itya ra ma vonê werteyîn, yanî merkez. Veroj, honcî hêtî Diyarbek ra ci geno, hetanê ma vacê ki Çermûg, Suêrek, Alduş, yanî Adiyaman, inî zeran iz ma vonê veroj, yanî güney. Hêtî ma vajî ki Bitlîsî zî o hete corê Zazana zî ma vanî çi? Roja, yanî doğu. Roja, roj beno aya, roj vijeno ya, uca. Peki, tu ina şîr, şîrê ma vaj zimî fam kerd? Mi tam fam nêke. Ez to ra hece bikirî ki tu fam bikirî. Ma gereke yo bîno fam bikirî. Mesela, çêna Dêsim, çêna, ma vonê kêna, zime vonê çêna. Çêna. Çêna yanî kêna yanî, tamam? Ha. Dêsim, orîjînal namê Dêrsim, Dêsim o, Dêsim. Yanî dêso sim yanî. Dêso simin yanî, sim. Dêsim. Dêsim. Hanî wext Osmanî yo kerdo Dêrs, Dêrsim, rîyo re kerdo tede, raşt nîyo. Dêsim raşt o. Çêna Dêrsim, çi mûrî çavan. Vona kêneyê Dêrsim, çim tu mûrî, o burî tu mûrî, yanî burî estî ya, çim burî. Hanî inî burî ya, bu inî ma kaşlara ma vonî burî da. Burî ya. Çim burî çavan. Çim tu von burî tu yanî çavan. Tew tew ez to rê heyran. Von tew tew ez tu rê heyran ib yanî. Inî pîyer Zazakî zaten. Dîna to da ma çerixêne. Vana, ma tu dima çerixên yanî, çerixneyîş. Tew tew. Ma tu dima gêrêne yanî. Qurban. He? Ma tu dima gêrêne yanî. Tew tew ez tu, ma tu rê qurban. Tu fom kerd tiya de, nê? E. Ti ke sona aşmî bermina. Diyor ki sen gidince ay ağlıyor. Yani ti ke sona, yani sen gidince, Ay ağlıyor. Tew tew ez to rê heyran. Tîj akena, roştî nêdana. Güneş açıyor ama diyor, ışığın saçmıyor, yani aydınlatmıyor. Evet. Tew tew ez to rê qurban. İkinci kıta da böyle. Ti fam kerd bira? Fam ke. Hane vana çêna Dêsim, çimurê çaxan, tew tew ez to rê heyran. Zazakîyê to rê dêndar a, tew tew ez to rê qurban. Von çêna Dêrsim, çimburî çaxan, yani dönem, yani bu dönemin, yani daha böyle güzelliği anlatıyor. Zazakî to rê dêndar a. Yani diyor dilimiz Zazaca sana borçludur. Tew tew ez to rê qurban. Va tu ke sona Jêle bermena. Yani diyor sen gidince Jêle ağlıyor. Jêle de Dersim'de çok yüksek, bilinen bir dağın ismidir. To ki sona Dersim'de. Dersim'de. To ki sona Jêle bermena. Yani sen gidince diyor Jêle dağı ağlıyor. Tew tew ez to rê heyran. Duzgin sono, sir beno, nêno. Tew tew ez to rê qurban. Diyor Düzgün gidiyor, kayboluyor, sır oluyor, gelmiyor. Yani o kadar bir, evet, değil mi? Böyle güzel, o kadar edebi imgeler yüklü ki ben okuyunca tüylerim diken diken oluyor. Yani ez vatonî wanena, muyê mi benê sê teli, teli abo tira ke tu beşke bivînî sê bîyê teli zaten. Gereka ma zonê xo ra ona hes bikirê bira. Ona hes mekirê se nêbeno. Embazê ke zonê ma qise kenê, rica kena bêrin cor. Bêrin cor, zonê ma qise bikerê, meşarmên. Heyecan mekirin. Pekî, ez yo şîrê xo to rê biwanirê. Tamam. Ena şîrê mi tabî muzîkî ez esto ama sey muzîk nê, sey şîr biwanirê şima rê. Ena şîrê mi, mi da yo senatkar zî wenda, sey kilam zî wenda ama sey şîr şima rê biwanirê. İnşallah. Mi va ez bîya ti, ez bîya ti, ez bîya ti gêrina xo. Erd, yan zî kî herdê Dêrsim id, kuçan Sarcon id, koyan Çolîg id gêrina xo. Ez bîya ti, ez bîya to, ez bîya to gêrina xo. Rêçê zonê mayê xo d, xwarê tarîx id, qeley Palî di gêrina xo. Ez bîya ti, ez bîya ti, ez bîya ti gêrina xo. Gilon asê xo d, çêm Firat id, şîp Dîcle di gêrina xo. Ez bîya ti, ez bîya ti, ez bîya ti gêrina xo. Hetonê mi xo dî, ez kewta erê, eywax ti hin bê, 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 bes a na macîrê, bes a, bes a. Ti fam kerd bira? Fam keno. Eyvallah. Ağzına sağlık. Eyvallah. Eyvallah, eyvallah. Peki, peki, embazê Zazakî zonê bêrin cor. Embazê ki têna derdê xo zonê xo yo se, meşhurîyetîyê, ma vajî ki vîtrînê nato wetî nîyo se, xizmet zon û miletê xo yo se, xizmetê kesanê felqanê hetanê bînanê nîyo se, bêrin cor. Bêrin cor, vatê xo Zazakî vajê. Yona kamera mi, ha, Rojhat bira, tu xêr amê. Xêr mi. Xêr mîyan de bê, vengê mi yeno Elî abi? Ha, rind yeno. Laser bira, tu xêr amê. Xêr mîyan de, xêr mîyan de kek. Ha, wele laser mi ma ke bind şên. En laser wisar ti zonê şî bîyê yeno yanî, qiref miref. Wele dar laser, laser mi dîqet bik. Dîqet bik laser mi. Laser ame çî nêben, nêben, meters. Wa xêr ome. Xêr mîyan de. Enê laser ma, enê çî nêkeno. He, hol. Peki, embazên, Rojhat bira, eynî wext xwu ardimcîyê seretê partîyê ma o. Yanî seretê partîyê ma yo ra yi ez a, yo zî Hüseyin Özdağ hoca o. O teşkîlatonî de vervatox o. Ya zî ku ma vaj, vonê se? Server bu. Server. Evet. Rojhat bira, ti xêr amê sifte. Xêr mîyan de bê, xêr û weşî ser de bê. Sinînî, selametî? Weşî can û bedenê şima, şima seynî, şima weş ê? Şikir, qey moya, qey heqa, qey Xizira. Ma hol ê. Sinî vînenê, rind nîye, hol o. Hemdê Homayî, ez to baş vînena. Rojhat, embazo ercîye, eynî wext xwu şarê Diyarbekir o, Diyarbekir ra o. Nika Diyarbekir de nişeno ro. Diyarbek, diyarê began. Ey begî kî. Diyarbek esil orîjînal xwu, namê xwu Diyarbek. Begê ci Zazay bî, Bekir bî, diyarê begon o. Ela Amed o, Mamed o, inî pîyer nameyê xerîb î. Yanî Amed nameyê kurdî zî nîyo yanî. Kird ci rê war vecînî de, kurdî yo name nîyo yanî. Namo esil, xas, Diyarbek o. La nêzanî. Bizan bayo go endêk ser o nêvinderê. Yanî namêko ê Asûrîyan o, ê şarê Suryanîyan o yo. Raşt vonê. Embazê xo ra vonê ma Zazay Kurd ê ya, wa bizonê Amed kurdî zî nîyo yanî. Amed Asûrî yo, zonê bînan o, ey ci rê wayer vijênê. Çunkî Amed vonê ya, Diyarbek esil xwu paytext merkez Zazon o. 514 ra nat Îdrîs Bitlîsî yo Yavuz pîya watono ki paşt dayo bînon, ew çax hîrê rey hucum kerd ser Diyarbek, Zazon ra guret, ey ra tipîya namo gu cuwa ver miletî bîn iz tabî kî Diyarbekir, mesela ma vaj, Asûrî ci ra vatên Amîdî, ma vatên Diyarbek. Kurd ame etya namê ecnebîyon waher vijê, Diyarbekir waher nêvijê. Inkey zî von Amed, ser kilaman vonê, şîran vonê, xo xapînenê. Elî abi. Laser bira, ti zî xêr amê, Laser bira ez şaş nê, Çolîg ra, yoz Pali ra herhalde. Nê, Pali ra. Ti komcê Palî ra? Pali Ropî ra. No, bu, no çi, yanî nomey mi, nomey dewa min o. Ropîr? Şima Xeylon falan Guevdere itya ra? Xeylon, Guevdere ma ra ver. Ma pey de Aqdağ, pey Aqdağ de. Şima hêt Koy Sipî yê? Pey Koy Sipî yê. Çimon ser. Ti ke ça cuyênî? Wula ez ona ha gêren ez. Yo ca nêvinden ez Iraq de, Xarpiyet de, ez a Îstanbul de, ez ona gêren. Qe xêr a, yanî ti çi bazirganê kên, yanî ticaret, bazirganê? Ticaret, ticaret, ha. Bazirganê. He, ti tucar yanî, ti bazirganê kên. Yanî, ez zaf, gurey mi zaf. Maşallah, maşallah. Allah raşt bêro, înşallah raşt şeno. Homay tu ra razî, kek mi. Înşallah weş ben, Allah bin. Ez zî Sarcon re bira, Pali Sarcon zon, ez Sarcon re. Ez Sarcon iz weş zon. Weş sinasne. Merdim şima ya Sarcona cêr, Sarcona cor. Sarcona cêr, Sarcona cor. Cêr ray, cor ray. Sarcon zaten jo ama cor cuwa ver bi, cor ver co zaf lasyer kiyon berdê, lasyer zaf amenê. He. Yo zî vewrê zaf varenê, horês amenê, horês. He, horês amenê. 1971 de horês ame, 13 keyê Sarcon bin vewrê de mendê. Hotê heştî însanê ma merdê. Ey ra tipya dewlet Sarcon gêr kubonê ya. Homay rehma xwu pey bik. Ay ma eşnawit. Ay ma eşnawit. Amîn. Raşt. Ey ra tipya dewlet 62 heb kiyê qijkekî viraştê deştê Sarconê, deşta cêrîn de. Evet. Evet. Eya dim ra zî her kes keyê no lajê ci ame cêr, no dezey ci ame cêr, nîyo pîyê ci, nîyo kalikê ci ame cêr, mecbur ey zî wirde wirde ame keye viraştê, Sarcon cor nêmendo. Inka yo, yanî, ene ra 30 serr ver, 30 serr ver ma şîn oca vatîn Sarcona cor, Sarcona cêr. He, Sarcon cuarên cêrîn, he. He, a wext ona. Inkay nêzon çi bi ya. Raşt von. Raşt von. Ey teber ra yin in vonê, ama ey gey Sarcon de in nivon. Von dowa kon, von dowa kon, şaraber. Eke ma belde, Zazakî gramerê xwu de gerek ma vajî şara ber, şar ber. Yanî, halkın kapısı deriz ya, belediye. Evet. Evet, şara ber. Kurd vonî ye şareder. Yi von şareder, ez çond serron o vona şareber, ey tey, zazey may xwu ra von ma zazey kirdonê ya, ey yêrs benê. Ya von şareder e, von qey ber a? Ya kardeşim, ma Zazakî ber ra von ber. Ber, e. Şar iz ma yê, yanî şar, şar millet demek. Evet. Ber şar yanî, şara ber. Bu kadar basit. Biz ma zon xwu nusên, gramerî yi zonê, çekuyonî yi zonê. Inka Elî abi, ete kek mi ete ra cay çi vaj. Ma gramer ma zaf zaf, toy nîyo. Yanî gramer ma, ew gramer ka ma de çewt çin. Ama ma qal nêkên, ma pêro ona serîyê ma qapat kên. Ma çend kelîme ra îbaret ma qal kên. Eger ma binêk ona dök dima, yanî, zimon, yanî, zonê ma yew ona karşılıksız, yanî bêber yew belkî kelîme çin a. Ti çira vaj, yanî esta, yanî, etûr çi vaj, mîsalen lîr ra ma von lîr, ma von lîr, qij, put, ondan sonra xort, tut, yanî, he, tut, domar, yanî, he, damar, yanî lîrey ra tepêş, pêçekey ra tepêş, heta umr ke bin pîr, ona her serr, 10 serr, 5 serr nomeyê bedil bin. Gramer yê zaf muhîm. Yanî awika ma de çewt çin a. Raşt vanê. Zon ma, hanî vonê çeku ci zaf, maldar ê, zengîn yanî. Zengîn, zengîn, zengîn Erebkî yo, maldar Zazakî yo. Maldarî zenginlik demektir. Evet. Zon ma zaf maldar o bira. Şikir, ez xwu sê Elî Demîrel, eger kî meselê mi zon nêbo se, eger ez yo roj siyaset bikirî se, Allah belay mi bidiro. Nêkena. Şînî xwura meseley ma zon a, têna siyaset semê zon ma ya kena, çunkî, eger kî ey kî zon ma rind qise kenî, nusenî. Mesela mi di heb şî kitab estê, 36 heb bestê min ê muzîk estê. Ey kî zonê ma qise kenê, ey siyaset mekerê se, Zazakî qise nêkenê. Ti eger kî Zazakî qise û qal nêkenî, niwonenî, ninusenî se, ti Zaza bî çi, ti Kurd bî çi, ti Tirk bî çi, yanî çi ferq tu nimendo, yanî têna. Inkay mi yo, kitab mi nuşt, Zazakî, gramer. Mi nuşt, mi, yanî pêro nênuşt. Mi nêmeyê nuşt, mi va, ew nêmeyê ma ala ona yew, pîyasa bik, online bik, wa dinya bizon. Piştey ra ma va hema ma pê hêna yew dewamê ma on, yanî on yo ca. Yanî inkay kitab mi za roşîyon, pîyasa de est. Maşallah. Lakin, mi yew xeta kerd. Mi yew xeta kerd, mi asla qal nêeşt Kurdo. Ti zana, mi xwu tarîx xwu, ma xwu tarîx xwu nişt. Yanî pîrikon ma ra. Mi sadece tarîx xwu bolî kerd. Îşte, sadece gramer xwu ma nişt. Ama çend serr hema nêvert, ana dilim şar kewt ma dima va ya va Zazay Kurd. Lêlê biray mi, Zazay çi Kurd bên? Inay ra pey ez zaf pişmon bû, mi oca cayna çî nênuşt diye. Yanî mi qal nêeşt Kurdo diye ez zaf pişmon. Înşallah ez ayîz tamom ken, ayîz nusen înşallah. Pey Homay. Înşallah. Jo ambazo Maraş ra o, Tirk o, vanê Tirkî qise bikê, ma zî fom bikirê. Yew ambazo delal. Tu zî yo bini fom bikir. Yo bini zonê ma bimus. Ma partîya, ma ambazê ma re rê programê Tirkî qise kenê. Ez texmîn kena tu zonê ma Tirkî qise bikirê, çi vona ez ti zonê. Yo bine goş bide ma ser, Gökhan Kaya. Yo bini goş xo bide ma ser, yo bini Zazakî çok çekuyon bimus, rind beno. Ambazo delal. Ewro tehemul ke Zazakî goş bide ser. Belkî goşî tu yo bini tafikî ci perina, yo di çekuyon Zazakî. Ama ez herûndê qisekerdişê Zazakî eşkena to rê yo Tirkî kilam vacirê, ek tu wazenê. Qise Zazakî ya. Pekî, Rojhat bira, tu çi vistonek, hîkaye ya kilam zanê ma rê vacê? Wele ez kilamêk vacî û eno weşanê ma o ganî de jo nêmaneno. O go pêro biremê, pirya vengê mi neweş o. Eşkena şima rê çi vistanike vacî. Ano zaf nê, xwura vistanike derg a. Ez wano meselê pîre û pişe. Şima şinawito? Belkî mi eşnawito, tu vajî rê ez, eger mi eşnawito se ez zana, eger mi nêzana se demek mi nêeşnawito. Bibîyo, çinî bîyo. Dûr bîyo, nizd bîyo. Hebê dewe bibîya. Dewe de hebê pîre bibîya. A pîre hebê mêşinê cay bibîya, bizê cay bibîya. Her roc a bize ra şitê xo dotê, kerdê mast û mastê xo rotê, xo rê debarîyê kê xo kerdê. Rocêk pîre şî bexçe. Gava bexçe ra geyra awna, mekebê cay bi ca nîya. Mekebe yanî zemanêk buzdolabî bî. Û mekebê cay bi ca nîya. Gava awna wî, ma vanê mekebe, Denîza. Xil, e. E, û ena rey gava pîre awna mekebê cay bi ca nîya, awna tera jo kewto binê mekebe, xo rê mastê pîre pêro werdo û jo meydan de çinî yo. Pîre la vana la îlahe îllallah Muhammed Resulullah. Dê vinde ma baynin eno kam o. Rocêk pîre eynî saete de uca xo damî nana ro, xo limnena, lîye wet ra yena, kona binê mekebe, mastê pîre wena û dana pero şina. Wala pîre vana mi xo rê dizdê xo qefelna lîya. Lîya. E. Û roca bîne pîre xo rê darîyo xo gîna vinderena. Û gava lîye kona binê mekebî a gavî hêz dana, dana pero boçê lîye tera kena. Û wala lîye uca bermena vana pîrê, pîrê. Ez rica kena şar şi Bexdayî bi hecî, boçên bide min, ez jî şorî Bexdayî bibî hecî, şar şi Bexdayî ez pey ra menda. Pîre vana wele şo mi rê, şo mi rê ewk bîya, şo mi rê mastên bîya, ez boçê to bidî, şar şi Bexdayî, ti jî şo Bexdayî bibe hecî. Û vana ke ez to kotî ra biyarî? Pîre vana şo bize ra şit bikî, bike mast û bîya bide min. Şina verê lîye, şina verê bize. Vana bizê, bizê. Min mastê pîre werdo, pîre mastê xo wazena, ka şit bide min, ez bikerî mast bidî pîre, pîre boçên bido min, şar şi Bexdayî bi hecî, ez pey ra menda. Û ena hewe bize vana şo mi rê pel bîya. Vana ez pel kotî ra biyarî? Şo dare ra biwaze. Wela lîye verê xo şana dare, şina vana dare, dare. Ka pel bide min, pel bidî bize. Bize wa şit bido min, şit bikerî mast, bidî pîre, pîre wa boçên bido min, şar şi Bexdayî bi hecî, ez pey ra menda. Û wela dare vana şo mi rê aw bîya, ez pela bidî to. Û vana ez kotî ra aw biyarî? Şo vano hêne re biwaze. Wela şina verê hêne, vana hêne, hêne ka aw bide min. Aw bidî dare, dar pel bido min, pel bidî bize, bize wa şit bido min, şit bikerî mast bidî pîre. Pîre wa boçên bido min, şar şi Bexdayî, ez pey ra menda. Wele hêne vana wele şo mi rê keynîya axa û paşa bîya. Wa serê mi de lotika berzê û ez aw bidî to. Wele vana ez îne kotî ra biyarî, va keyne o nîyo filan cayê dewe de û şo vende îne wa bêrê. Lîye şina dana ber ro. Vano wela ez amîya keynê axa û paşay wa bêrê serê hêne de ka lotika berzê, hêne wa aw bido min, ez aw bidî dare, dare wa pel bido min, pel bidî bize, bize wa şit bido min, ez şit bikerî mas bidî pîre, şar şi Bexday bi hecî, ez pey ra menda. Wele kêbanî îne vana wele lastîkê îne çin yê. Lastîkê îne çin yê, nêşkenê bêrê kay bikerî. Ê vano ma guse kerin. Vano şo ma rê goşkar, zemanê goşkarî bibîyê, karê ayaqabî kerdê. Şo vatê goşkara ma rê lastîka bîya, wa to rê bêrê kay bikerê. Şino verê goşkarî, mêrik sinatkar o, verê dikanê xo de o. Vano goşkar, goşkar, ka lastîka bide min, lastîka bidî keynê axa û paşay. Wa bêrê serê hêne de kay bikerê. Hêne wa aw bido min, ez aw bidî dare, dar pe wa pel bido min, pel bidî bize, bize wa şit bido min, şit bikerî mas bidî pîre, şar şi Bexdayê, ez pey ra menda. Wela hano derg a, zaf derg a, ez endek zana. Ti weş û war ib, ti weş û war ib, embazê. Zaf, tu zaf weş va birayê mi. Evet, zaf weş va, ti weş û war ib. Manem sera. En hebê emê mi esta, emrê ca yeno 85 a. Û edebîyatêka zaf weşe verê ay de esto. Ez kena nêkena vengê xo nêverdana ma vengê ay bigîrin qeyd. Û Homa hes kerd û ez û ci rê ano seyîn vacî, xelatêka weşe bigîrî û ez enî çîya binusnî. A gava vaco belkî ma di hebî romana te ra vecin. Tamam. Ê wela embazên Laser Xoca, eger şima wazên ez inî program birneno, newe ra akeno. Ez wazena inî program. Tamam, ti birn hêna newe ra ak, çî nêbin. Tamam, newe ra kena, çünkü ben hani tirkî vanê ya, indireceğim sonra paylaşmak için. Arkadaşlar bir yere ayrılmayın. Cê meşorê, newe ra ez akeno, ma honc Zazakî qise kenê. Tamam? Tamam, tamam, hadi Homay rahatê bid, ez atîyo.